Бур ӵукнаен, «Мынам Удмуртие» телеканал котьку сямен ужзэ мытэ иворъёсын адӟытон бордысен. Тодмато соосын тӥледыз мон, Татьяна Трофимова. Нош кутскыны ӵектӥсько таӵе ивортон бордысен. Удмуртия Амур улосэ 60 тонна картошка келялоз. Сое люказы шаерысь фермеръёс. Тодады вайтом, куарусёнлэн пумаз гуманитарной юрттэт келямын ни вал. Люкамын вал нылпиослы дӥсь, сиён-юон, пӧртэм техника, шуг югдуре сюремъёслы кулэ луись мукет арбериос но коньдон. Пусйымон, юрттыны мылкыд каризы пӧртэм огазеяськонъёс но предприятиос, нылпи садъёс, дышетон учреждениос. Шаерын улӥсьёс кунгож сьӧры потон понна штрафъёссэс но, вытъёссэс но тыро. Суд приставъёслэн элькун управлениез ивортэ: транспорт выт гинэ 24 миллион манет люкаськиз. Пунэме кылем адямиос пӧлысь 23 мурт кунгож сьӧры потон понна штрафъёссэ но, налогъёссэ но тыриз. Суд приставъёс озьы ик пусъё: автомашинаен герӟаськем регистрация ужез ортчытон сямен 195 мурт 2 миллион манет котыр тыриськиз. Эшшо одӥг вамыш — пунэме кылемъёслэсь ваньбурзэс талан. Озьы шаерын улӥсьлы кык машиназэ талан сярысь гожтэт вуиз, солы луыса воргорон 122 сюрс манет тыр люкаськем пунэмзэ берыктӥз. Анай капиталэн герӟаськем ньыль уголовной уж ӝутэмын ни туэ шаерын. Таяз учыре кыл кутоно луозы риэлтор агентствоослэн кивалтӥсьёссы мошенничество статьяя. Уголовной кодексъя соос пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы 6 арлы. Анай капиталэн герӟаськем кат тӥян ужъёсты кыклы люкыны луоно, верало МВД-лэн экономика удысын кышкытлыклэсь утёнъя но коррупциен нюръяськонъя управленияз. Нырысь ик вераны кулэ, катэз тӥяло асьсэос анайёс. Пенси фондэ вазисько анай луон эрикрадзэс талам кышномуртъёс. Нош мукетыз учыр, куке нылкышноос коньдон поттон понна вазисько пӧртэм агентствоослы. Отын ини ӧнерчиос пӧясь ужкагазъёс лэсьто, отын гожтэмын: кышномурт улонни басьтӥз, солы луыса пенси фондысь вуэ коньдон. Таяз учыре кышномурт, солэн семьяез анай капиталлэсь 30-ысен 50 процентозь ыштэ. Та коньдонэз берыктыны луонлык вань, шуо полицейскойёс. Со понна судэ сётэм материалэн ӵош иск гожтоно на. Тодады вайытом, туннэ нуналлы капиталлэн быдӟалаез 480 сюрс манет. Дышетӥсьёс ӧнер праздниксэс пусйыны кутскизы. Нырысь ик соос пӧлысь тужгес но устоосыз сӥлы каризы резиденциын. 113 дышетӥсьёс премиен пусъемын вал. «Образование» ӵектос улсын ортчись вожвылъяськонын 13 дышетӥсьлы быдэн 200 сюрс манет премия сётӥзы. Эшшо 100-езлы элькун бюджетысь быдэн 50 сюрс манетэн висъямын. Азьланьтоз Вероника Ваулина. Алнаш ёросысь Чемкуюш школаысь Елена Смирнова 35 ар ини удмурт кылъя но литературая тодон-валан сётэ. Солэн анаез но та тодметъя ик дышетӥсь луыса ужаз. Елена Герасимовна анаезлэн пытьытӥз вамыштӥз. Удмурт Элькунысь дано дышетӥсь, Герман Ходырев нимо элькун премилэн но Ашальчи Оки нимо ёрос премилэн лауреатэз. Туэ дано но гажамон кышномурт Удмуртиысь тужгес но усто дышетӥсьёс пӧлы шедиз. Табере мон пенсиын ини, ӝыны ставкалы гинэ на ужасько но. Туж трос кизи кадь потӥсько ини табере, араса сое ваньзэ огазе люкано вал. Вот, малпанэ сыӵе книга поттыны мед быгатысал кадь потӥсько вал. Вань краеведческий люкам материалъёсме огазеяме потэ. Нош Пичи Пурга ёросысь Шор-Кечол школаысь Елена Шаньгина 10 ар гинэ ай ужа. Озьы ке но историен но обществознаниен дышетӥсьлэн трос вормонъёсыз ини. Трос научно-практический конференциосын пыриськи, собере олимпиадаосын участвовать, конкурсъёсын трос пӧртэм участвовать. Азьланяз мылкыдъёс, мылкыд и малпанъёс трос, тросгес конкурсъёсын участвовать, чтобы милям пиналъёсмы асьсэды возьматыны мед быгатозы, чтобы соослэн мед луоз мылкыдзы и быгатонлыксы и тыршонзы. Нош туэ нырысьсэ дышетӥсьёсын ӵош конкурсэ пыриськизы воспитательёс но ватсаса тодон-валан сётӥсь педагогъёс. Ваньзы соос 50 мурт. Завьял ёросысь Шорпостёл школаысь Валентина Кабанова инкуазея кружок нуэ. Трос аръёс ӵоже ини пиналъёсын ӵош котырез чылкытатон бордын ужало, нылпи площадкаос лэсьто, озьы ик писпу но мертто. Ужзы секыт ке но, адӟем карымон. Секыт, конечно, но тани последний аръёсы ини адӟыса, кызьы ми вырком пиналъёсын, кутскизы ини ми пӧлы пыриськыны мӧйыос но. Соин ик семьяен, семьяен лыкто, пичиысен кутскыса пересьёс лыкто милемлы юрттыны, и прямо тотово шумпотком. Вормисьёсты ӟечкылаз элькунмылэн азьмуртэз Александр Волков. Со пусйиз, шаерын дышетскон удыслы саклык ичи уг висъяськы. Кылсярысь, туэ 11 школа но 30 нылпи сад усьтэмын. Лыдпусъёс огъя Россиен ӵошатоно ке, бадӟымесь. Озьы ик дышетӥсьёслы «Учительский дом» элькун программая нимысьтыз корка но ӝутӥське. Тросэз резиденцие вуэмъёс пӧлысь отын коркатуй шудозы. Но валтӥсез мукетыз бордын, огкылысь шуо дышетӥсьёс: яратыны улонэз, аслэсьтыд уждэ, котырысь пиналъёсты. Соку шуг-секытъёс но кошкозы, вормонъёс капчиен сётӥськозы. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Переписьлэн тунсыко лыдпусъёсыз. Удмуртиын тужгес трос нылпи ваё бесерманъёс но удмуртъёс, тужгес ӧжыт бигеръёс но ӟучъёс. Быдэс кунмес басьтоно ке, уката трос пинал вордо чиганъёс, тужгес ичи еврейёс. Россиын 2010-тӥ арын калыкез лыдъян-гожтон ужрадлы йылпумъянъёсын 10-тӥез том поттэмын. Со демография югдурлы сӥземын. Вераны кулэ, пинал ваисьёслэсь кыӵе выжыысь луэмзэс нырысьсэ пусйизы. Кызьы возьмато лыдпусъёс, унояз семьяосын одӥг-кык нылпи будэто. Таӵе югдур кема аръёс ӵоже возиське ни. Элькунамы 19 сюрс пала кышномуртъёс вить но солэсь тросгес пинал вайизы. 44 процентэз нылкышноос нырысетӥзэ нылпизэс вордӥзы 20-24 арес дыръязы. Кыӵе лыдпусъёс вал та ласянь 2002-тӥ арын ортчытэм перепись дыръя, вераны уг луы. Угось соку таӵе юан пуктымтэ вал. Удмуртиын 1000 кышномуртъёс 1586 пинал вордӥзы. Россиын та лыдпус ичигес. Вераны кулэ, гуртын улӥсьёс тросгес нылпи ваё. Карын 1000 нылкышноос 1400 пала пинал вордӥзы ке, гуртын 2000-лэсь ятыр. Туала искусство пайда вайыны быгатэ-а гуртын улӥсьёслы? Та юанлы валэктон сётыны быгатӥзы калык куспо арт-проектэ пыриськемъёс. Ар ӵоже соос ужазы Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын. Йылпумъянъёс Ижкарысь галереяын лэсьтэмын вал. Бобья-Учаысь песянайёс Ижкаре туспуктэмъёссы шоры учкыны лыктӥзы. Борддоръёс вылын тусбуйёс ваньмыз тодмо. 21-тӥ даурысь гуртэз фотоснимокъёс вылэ кельтӥзы Родченколэсь нимзэ нуллӥсь школаысь студентъёс. Огъя лэсьтэмын вал 168 туспуктэм аспӧртэмлыко фотоперепись. Адӟытонлэн нимыз «Бобья-Уча контемпо», мукет сямен та веранлэсь улонлэсь бере кылёнтэк вамыштон шуыны луоз. Та проектлы луыса ик «Арганчи» ансамбльлэн кырӟанъёсыз компакт-диске пыризы. Ӵектосэз Россия азьмуртлэн грант уксёеныз улонэ пыӵатыны луиз. Ӵукна понна ваньмыз. Выль нунал ваёз выль иворъёсты. Соосын ми тӥледыз тодматом ӝытазе котьку сямен 19 час но 40 минутэ. Ӟеч луэ.